Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Accá, cómbar 1 tarík Julai 2024. Accár hóboror surhí. Arkan State Mongdo cóoror Mog hátiyar dóijje Dai Military Councilor hamla, Rohingyar luksan. NUG PDF or hamla, military cótor moot. Greek Bangladecór hókumotor boitók, Rohingyar mamala hól goríbar. Arob decór zimmadaror elan, Hezbollah kanuni dai. Rohingya daidor ektivistor perecani, Arkan State koum dunúwar zulumor ocánti. Bangladecór hókumotor BNP toiyari, Begom Háleda Ziyare ziyólottú honó hosúri sára eri dibar hortal. UN or nomaindar perecani, Singapur, Thailand, oinno dece militaryre hátiyar modot gorónor Bormar decóttar luksan. Myanmar Arkan State Mongdo cóoror Shwezar elaka lóti cúru gorí kessú Mongdor bútore Mog hátiyar dóijje daidde military councilor lorair dormiyanor mazé military torfóttun háwai jaházor bom hamla gorónor zoriya Rohingyar fara gór fañssánor uore foijjonto zoliyóna. Héndilla Rohingya ókkolore Mog hátiyar dóijje daiye farattú mari dóri nelai diyé dé hálotor modé héndilla Rohingya ókkolore sáik goríyóna mobail, thiañ foicá, zorurot lage dé héndilla sis ókkol dahati gorí loi félaine Rohingya ókkolore háli gagán loiyóna zaito der bóliyó Arkan Times or modé Mongdor bútottin ekzone perecanir sáñte riport goijjé. Héndilla ehónor thaimor modé Bormar tóir ókkole tóir ekzonore mari félaiye buli hoi hortal goríleyó Rohingya de Borma koum ókkolore házaror uore foijjonto rep gorí kún gorí mari félaiye dé mamolar modé honó tóir ókkole honó Borma koume hortal nogoríleyó Borma tóir maijjé dé mamola loiyóna hortal gorédde yián ekkán bicí perecanir mamola bóliyó duniyar insaniyotor dai ókkole bafa sinta gorér. Mongdo cóoror modé ehón hamla ókkol gorí aiyér dé íbar modé Rohingya ókkololla bicí muckilor mukabela gorá forer bóliyó hoiyé. Yián óiye dé Mongdor riport. Myanmar NUG r hókumotor foreign minister Mrs Zima Aung de Australiar hókumot loiyóna boitókot mocora goijjé dé ibát Bormar bútore democracy de decóittaye duk fadde hítarar fúañti modot gorí zaibolla bóli mocora goijjé dé híyanor fúañti na Bormar decóitta ókkol dec bidecót foóñiccé dé hítara hortal gorína NUG re kanuni mani loibálla de military re sáza dibálla aros goijjé. Héndilla MNDD hoóde mahammai hoóde dai íbaye 1027 bóli hoi nam diyóna ehónor thaimor modé military ore lorai gorí aiyér dé ibát military becá-becí mara zadde yiánor fúañti na 1027 hoóde íba military lla becá-becí dhoror luksan mukabela gorá foré dé héndilla uggúa dai dé yiánor fúañti na military council edde NUG r PDF edde hátiyar dóijje dai beggín loi lorai óiye dé ibát military cótor uore foijjonto moot óira PDF side or torfóttun tin zonor moot ói military ókkole becá-becí lorai ókkol plane loi hamla goríleyó héndilla dazonor uore foijjonto decóittar gór ókkolodde héndilla luksan foóñiccé bóliyó NUG r PDF or ministry r torfóttun elan goijjé. Yián óiye dé NUG r riport. Greek hókumotor ambassador Mrs Aleki de Bangladecór hókumotor foreign secretary ambassador Mr Masud bin Momen loi mocora goijjé dé ibát Rohingya refugee ól Bangladecór kemor bútore lakór uore foijjonto lamba thaim foijjonto zulumor hálotor modé mukabela gorá foredde héndilla Rohingyar mamolaré international daidde Greek edde Bangladec loi miliyóna cántir torof hól gorí Rohingya ókkolore modot gorí Bormar nizor woton Arkan state or modé foóñsai de foijjonto Greek or hókumotor torfóttun Bangladecóre modot gorí zaibo dé yiánor fúañti na héndilla atarafot decót miliyóna Indiyar loiddó Rohingyar mamolaré hól goríbolla kucícot tákibo bóliyó Greek ambassador or torfóttun Bangladecór hókumotore aros goijjé. Yián óiye dé Greek riport. Lebanonor modde asé de hátiyar dóijje de dhai Hezbollah hoóde ibare hóraf maincór dhai buli hoi international dece de héndilla powerful dece miliyana elan goijjíl de mabala yíanoré. Arob decór zimmadar de 57 dec Arob dece miliyana Hezbollah hoóde iba hóraf maincór dhai noó buli hoiyena aziya elan goijjé. Yían ekkán Lebanonor Hezbollah ekkán becabeci kúcir hóbor de yíanor fúañtiyona. Héndilla Folostin Gazar uore Israelor torfóttun becabeci larái zulum ókkol gorí aiyé de héndilla mabala ínoré muúmikká cántir torof hól gorí zaibolla buli Arob dec beggúne ettefak ói muúmikká kucíc gorí zaibo de yíanor fúañtiyona. UN lódde miliyana Folostin Gazar uore solodde laráire bon gorí insaniyotor modot foóñsaibolla buli kucícot asé buli yó Arob decór torfóttun elan goríyona. Hezbollah hoóde iba honó hóraf maincór dhai loiyena taalukot nái buli hoi Arob decór torfóttuno elan goijjé. Yían óiye de RF report. Myanmar Arakan State 17 wán cóoror Maungdaw, Buthidaung, Rathedaung, Sittwe héndilla aró becabeci cóor ókkolor bútore Mog hátiyar dóijje de dhaiye kobza gorí rakí muúmikká hókumot goríyona aibólla decóre torki goríbolla kucíc goríleyó héndilla koum dórmo zat forók edde golot hóboror zoriya koum dunúwar bútore muúmikká hótom ói zaibou de héndilla rasta dehá zar buli Rohingyar activist Doctor Mariam Begumor torfóttun ferecanir sáñte elan goijjé. Héndilla Mog hátiyar dóijje de dhaiye kessú cóor ókkolore kobza gorí rakí Mog baade ar honókiye hókumot gorí nofaríbou buli hoi Mogor dhaiye elan gorédde óile muúmikká Arkanor bútore honódin cánti nuaibóu buli yó doktoror torfóttuno aziya elan goijjé. Héndilla ehónor thaimor bútore military councilor torfóttu yó becabeci larái ókkol, hámla ókkol gorónor zoriya bicí Rohingya de oinno koumor ókkolor uore yó luksán ókkol ói aiyé de yíanor fúañtiyona. Ehón Arkanor bútore Rohingyalla hána fina, dawai ocúd de héndilla zorurot lage de sis ókkol nofadde yíanor fúañti Rohingya ókkolor jan ókkol ó hári zargói buli yó hoiyé. Yían óiye de BO report. BNP Bangladesh National Party Secretary General Mister Fakhrul Islamor torfóttun BNPr furan Prime Minister Begum Khaleda Ziare bon gorí rakí ziyól mariyena zulum ókkol gorí aiyé de mabala loiyena muúmikká BNP sára honódin Bangladecór bútore democracy boni nuaibóu buli yó BNPr torfóttun Awami League Prime Minister Sheikh Hasinar hókumotore húñciyari diyé de yíanor fúañtiyona. Begum Khaleda Ziare honó hosúri sára ziyólottú zoldi eri dibolla buli aró fúañtiyona ibare bála torika loi baár decór modde dawai ocúd goittó dibolla de Bangladecór bútore kessú cóor ókkolor modde muúmikká BNPr torfóttun Begum Khaleda Ziare ziyólottú eri dibolla buli hórtal gorí zaibou de yíanor fúañtiyona. Muúmikká BNP sára Bangladecór bútore democracy, cánti, koumor bútore torki boni aibóu de héndilla notháibou buli yó BNPr torfóttun húñciyari diyé de yíanor fúañtiyona. Héndilla lamba thaim foijjonto Begum Khaleda Ziare ziyólor modde bon gorí rakí toziya diyena honókkan híbar azadire norakí zulum gorédde yían fura Bangladecór democracyr uore luksán foóñsar buli yó BNPr torfóttun hoiyé. Yían óiye de UNB report. Myanmar UNor nomainda Mister Thomas Andrews de HRW Human Rights Watchor torfóttun Singapore de Thailand de héndilla aró kessú dec ókkole Bormar military councilore hátiyar de thiañ foicár bengor uore modot ókkol gorí aiyé de héndilla lotfa zar buli yó UN de HRW torfóttun ferecanir sáñte elan goijjé de yíanor fúañtiyona. Héndilla Singapore hókumotor torfóttun Bormar military councilore honó hátiyar de oinno thiañ foicár modot nogorér buli hoi inkar goríleyó héndilla Thailandor hókumotor torfóttu yó Bormar military ókkolore hátiyaror uore modot gorédde héndilla nái buli hoi inkar goríleyó sóbot loi lotfa de yíanor fúañtiyona Bormar military ókkolore hátiyar donor zoriya Bormar bútore insaniyotor hélaf de, genocide de, duniyar kanunor hélafor bara zulum ókkol gorí aiyé de mabala inor modde modot gorédde héndilla loi lotfa zar buli yó UNor torfóttun elan goijjé. Héndilla Bormar military ókkolore oinno honó hátiyar de thiañ foicár uore modot nogoríballa de, taralloi haskabar nogoríballa yó aros goijjé. Yián óiye dé UN report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnoré tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.